Mba'éichapa che ryvy, mba'éichapa che ryke'y. Ha'évo ryvy, ha'évo ryke'y, aipuru'aína umi ñe'ẽndy ogaygua kuimba'e mba'éva. Vocabulario de uso familiar propio del género masculino. Ko árape ipóramo ñanembo'epy ha'ehína péva, ñe'ẽndy ogaygua kuimba'e oipurúva. Ha ñañepyrũvo jahechami mba'éichapa kuimba'enguéra he'íta hína hermano mayor, péva ja'eva'erã ryke'y. Che ryke'y he'ívo pe kuimba'e he'i hína mi hermano mayor. Hermano menor, péva katu he'i va'erã ryvy. Mi hermano menor, che ryvy. Mba'éichapa he'i va'erã hermana? Ikatu he'i che reindy, taha'e hermana mayor térã hermana menor-me. Kuimba'enguéra ipóramo he'i che reindy, mi hermana, ya sea a la hermana mayor o a la hermana menor. Mba'éichapa oherokuaa iñemoñarenguérape? Al hijo, el varón le dice ta'ýra, ra'y. Ta'ýra, ra'y. Mokõi hendáicha jaguereko ipóramo ojehero hag̃ua al hijo. He'íramo che ra'y, he'i hína mi hijo. Mba'éichapa oheróta umi iñemoñare kuñávame? A la hija, el varón le dice tajýra, rajy. Mokõi hendáicha avei, tajýra, rajy. Che rajy he'ívo castellano-me he'ise mi hija. Ko'ág̃a katu imborayhujárape, como le dice el varón a su amada, a la querida, a la amada, a la festejante he'íta hína ñembokiha. Kuimba'e he'íramo che ñembokiha he'ise mi amada, mi querida. Mba'éicha he'íta novia prometida pe mitãkuña omendátava rehe hína péva, pe ojerurémava ipóre ha omendáta katuete, upéicharamo he'ikuaa ichupe rembirekorã. Che rembirekorã, mi novia, mi prometida. Upéi omenda rire katu rembireko, mi esposa. Mi esposa he'i va'erã che rembireko. Upeichahágui ojopoi jeýramo che rembirekore, mi ex esposa. Térã che rembirekokue, mi ex esposa. Mba'éichapa kuimba'e he'i va'erã cuñado, cuñada? Peteĩ hendáichante avei, ya sea al cuñado o a la cuñada he'i va'erã rovaja. Che rovaja, mi cuñado, mi cuñada. Ko'ãva ha hetave ñe'ẽndy ogaygua oiméramo peẽ peikuaaseve pehóvo, peju che rapykuéri, pechemoirũ, pembohasa ko'ã ta'angamýi ambue tapichápe, ikatu hag̃uáicha oñondive ñamyasãi jahávo ha ñamombarete ñane ñe'ẽ guarani.